Pathen, tuni nacholngah ni theng loupi mi lhai tah nangman neimusah tah kilhon in, chulai muna houbung mipi ho jouse na angsunga tao thei ding le nangma vahchoi thei ding kahung khom uvin ahi. Adehset in kasopiteu Burma gam a cheng ho dingin, tuni lhah hin Pakai, amaho dingin geldohna le nangma koma panpina thum a in taona hiche phat hi kahin mang uvin. Lungset tah in Lhagao Theng nangman neivil diuvin kataovin ahi. Panpina kangaichat dan kahin phondoh nau phat kahin man ho hi Pakai nangin neiumpi uvin lang, nang phatthei neiboh tauvin tia ka Pakai Jesu Christa min a katao ahi. Amen. I sopi ho ahilou le Myanmar gam a boina chu het thu te ti taosan uvin. Ahin ahung kiman lona, pi pen khanglai ho koma kan pudoh le, kipan hi kan che le. Ka ve leu hen. Army ho hi asuse mama jing uvin. Jani khatvei ni chun, news a ka ven ahile, nupi nao bou khat hi, protest bol lai ho hi a insung uva aga jam lut in ahile, ama hin asel in. Asel jeh chun hiche nao, nupi nao bou nu chu ama chu army ho loi in akap lih louvin. Army ho loi hi asuse mama jing chun nupi nao bou kisan a chu akap lih u ahile, amaho hi agimnei mama jing tauvin. Ahile hiche hi ahung kibol lona khat chung ahile, hiche hi Bible a toh in vet kah le. Hung kibang chan jeng le ga tekha thei pen chu, nailam pen chu Saul thusim in ihet diu ahin na. Acts a hun, Acts bung 11 langa hun chang 3na, bung 8 chang 3na hun ga sim leu chun. Saul jong hin, ahun lai a chu Christian chate loi le mipi ho chu jail a ahilou le, mun chom chom a ahilou le, atha chan gei ni bol in. Hichea lunggel a hung kilang khat chu ahile, hitia um lai tah chu Saul lang chu Pathen jal in lungkhelna anei in na. Ahile eiho tulai khang a dinga Saul bon hiche lai hun a kikhel thei ahile eiho nang tulai khang a dinga chu mi in taona nei teng le amipi ho a dingin ataovin. Ahin tun lha hin adehset a eiho ihung lonau chu adehset chu ihung lonau pi pen chu ahile amipi ho chun amaho phatchom ding deina a kiphin ahiuvin. Ahinla a army ho hi amaho hi alunggel u hi akikhel thei pon. Ahin ga vet thei, ga het thei khat a chu news na ani ve leu hen. Tuchan gei a hi mi ijat ham khat, army mi ijat ham khat hi hung jamdoh a, mi tha nom lou jeh a hung jamdoh a, India sunga hung jamdoh jong aum uvin. Agam mama a army hon amat u jong aum uvin. Ahile mi ijat ham khat hi lunggel kikhelna nei tai ti chu akimu in. Ahile tunlai eihon itao jeh in kikhel teitei inte tina jong hipon. Ahinla Pathen a ikingapna pau vetsahna a eihon itaona jal uva army ho hitobanga sosetna bol ho hi neokhat beh hung kikangse uva, amaho nang Pathen in alungsim uva na ahin toh diu chu deisahna jal a chu khat le en jong ichanga chu ichanga itao diu chu katahsan in ahinla houbung mipiten taokhom leu hen ti chu khanglai hon deisahna jal a chu hung kikou khom ahin. Ajuia. We shall overcome. We shall overcome.